Sotsiaaldemokraadid usuvad, et lastele antud lubadusi tuleb täita. Me lubasime lastetoetusi tõsta ja 1. jaanuarist me tõstsime pere esimese ja teise lapse toetused 45 eurole seniselt 19 ja pere kolmanda lapse toetuse 100 euroni. Aga loomulikult ei taha me jääda puhkama loorberitele, me tahame minna lapsetoetuste tõusuga edasi. Sotsiaaldemokraadid pakuvad välja nutika lähenemise lapsetoetustele. Nutikas lapsetoetus tähendab seda, et meie eesmärgiks on tõsta pere esimese ja teise lapsetoetus 75 euroni ja lisada sellele veel 25 eurot nii nimetatud ringiraha, see tähendab siis sihtotstarbelist toetust, mis loomulikult laieneb ka kolmandale ja edasistele lastele. 25 eurot siis selleks, et lapsed saaksid omandada huviharidust, tegelda huvitegevusega, kultuurilist meelelahutust nautida. Ja lisaks sellele me usume, et tänapäeva Eestis on lasterikas pere juba selline pere, kus kasvab kolm ja enam last ja seetõttu me tahame tõsta lapserikka pere toetuse 200 euroni ja hakata seda maksma perele juba alates kolmandast lapsest. Me usume, et lapsed on Eesti tulevik, lapsed on kõige olulisem vara, mis on igal perel, aga ka see vara, mis lubab Eesti riigil vaadata optimistlikult tulevikku.